Jajan nenek-nenek. Dah, bukan. Tuh. Tahu tulisannya gue mah kagak eyeng ini. Iya sama. Ini gue mah orang Ini sekolah. mah rumahnya orang dulu sini. Bukan, ini orang sekarang, kalau dulu dulu kagak begini. Yuk kita bacain aja langsung ini lagunya. Nih, maksudnya artisnya, Artisnya. Jangan yang cakep, jangan Ah. nenek-nenek. Oh begitu. Iya. Ini buat siapa? Makasih Bang Haji. Bang Haji Suherman. Nah, mintanya Ada- lagu. Setambul sama Jali-Jali. Ya, yuk kita panggil aja penyanyi Mpok Rika kita. Karselo. Heh, nyanyi lu. Mpok Rika. Sama Pos Sulis. Ini nyanyi. Ngapain? Nyanyi. Tenang aja kalau nyanyi gua. Bang Giarji yang punya keong. Yuk, Mpok Rika. Oleh, oleh di kota raja. Oleh, oleh di kota raja. Boleh tak boleh memang di bawah Terima kasih, Pak Iwan, ya. Ai dari mana nona? Dari mana memang datangnya lintang. Dari mana memang datangnya lintang? Dari sawah, dari sawah turun ke kali. Oh, dari mana nona? Dari mana memang datangnya cinta? Dari mana Bang Jiong datangnya cinta? Buset, 8, pantatnya dia bisa geter semua ya. Gus, gue nggak boleh bergerak, Gus, sama Aji, Gus. Sama Gilang Dirga gue nggak boleh gerak. Agus, Agus. Mohon maaf ya, lu jangan di sini. Mama ngapa sih? Gua ngeri embel-embelan. Badannya terlalu gede ini. Iya udah gua gede, samping gua gede, man dia mah kan kagak bisa diem. Itu udah ditukar sama yang kecil, udah ditukar sama yang kayak lidi. Baik para hadirin. Iya. Lah, Bang Giang. Dari mana memang Bapak Haji Herman datang, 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 datangnya cinta. Dari mata, dari mata turun ke hati. Tarik Pak. Tadi yang punya lagu siapa tadi? The tahu? Bang Haji, Bang Haji Suher. Pak Haji Suherman. Pak Haji Suherman. Yang mana Pak Haji Suherman? Di belakang. Tarik ah. Pak Haji Hasan. Saya ditinggal. Semana sih? Iya lupa gue Kelamaan lockdown, jadi lupa. Semana jadinya? Semana sih nariknya gue? Kelamaan. Kelamaan lockdown. Coba Neng Sulis tarik. Coba Neng Sulis tarik. Oh segitu. Gilang Dirga. Bule lupa ini nariknya kalau udah berhenti mah. Gue lupa. Oleh-oleh di kota raja. Tuh kan. Pak Haji emang udah lebah begini mah makin lupa semua. Boleh dibawa saja. Jauh banget ya, di mana Pak Haji teh? Di belakang. Udah selesai itu, udah selesai. Gue jadi lupa semana tadi Bang Uban. Saya ditinggal. Kok jadi saya ditinggal sih? Tidak. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Kena. Pak RT 05. Pak RT 05. Pak RT 05, terima kasih Pak RT. Siapa tadi? Jangan main HP aja Pak RT. Liatin saya lah. Pak RW. RW berapa? RW 2. Sedari dulu sudah dibilang. Setengah hati lah buat apa? Tarik, tarik, Tidur biru, aduh sayang. Tidur biru, rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Tidur biru, rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Alhamdulillah Pak Haji, Pak RT tadi terima kasih. Pak Agus. Haji, Pak RT makasih. Si Agus bisa ngegibrik. Dia mau nyanyiin gua. Agus rajin. Agus rajin. Karena DP-nya udah ngambil banyak. Udah habis kali.